Lamsogo jotono no nirokno tak job notification, private job rokni bagwi notification ni bagwi ma phaimani je tak update wngmani bono tabuk rwnai pura 11 ta hai notification tongo, nirok chajak laha hinkhe nirok khaigwi manai. Nirok ani channel o kwtal khe subscribe khaijak tongkhe subscribe khaiwi tongrodi, daily no omo hai private job rokni bagwi update ma mawi tongnai. Hinkhe phaidi tak chengwi nailainai kaisa kaisa khe. Kormi Chai. Messrs Saha Drug Distributor, Masjid Road, Agartala. জন্য ন্যূনতম নবম শ্রেণী উত্তীর্ণ অভিজ্ঞ ফ্রেশার্স 25, অনূর্ধ্ব পরিশ্রমী ও বাস্তবিক কাজের প্রয়োজন। এরূপ কয়েকজন ছেলে মেয়ে কর্মচারী আবশ্যক। বেতন আলোচনাক্রমের মাধ্যমে স্থির করা হবে। সরাসরি যোগাযোগ করুন। Oro jaga o thangwi bo khe ma malainai jat, contact number rok roya ta. Borok jaga samani oro jaga o no thangwi ma malainai. Messrs Saha Dragon Distributor, Masjid Road o Agartala. Oro jaga o thangwi ma malainai. Contact number hwnkhe kwrwi. Hwnkhe next vacancy, Bojjong Nagar ইন্ডাস্ট্রিতে একটি বিশিষ্ট প্রাইভেট প্রতিষ্ঠানের জন্য অ্যাকাউন্টেন্ট চাই। শিক্ষাগত যোগ্যতা ন্যূনতম গ্র্যাজুয়েট অর্থাৎ পোস্ট গ্র্যাজুয়েট, বেতন আলোচনাক্রমে, অভিজ্ঞতা ন্যূনতম 3-4 বছর। অনুগ্রহ করে borokni email ID hinkhe oro jaga o nirok khaikani uansugwi tongkha hinkhe khainai khe khaimao. Borokno nirok email ID tei nirokni biodata send ma khainai. Email ID hinkhe arpltripura, TRIPURA@gmail.com. Oro jaga o nirok biodata send khaigwi rohormanai. Hinkhe tak next nainai. লোক চাই। একটি শূকরের ফার্মে থেকে খেয়ে কাজ করার জন্য লোক চাই। যোগাযোগ, contact number 9436458863. Next, কর্মখালী। ইলেকট্রনিক্স সামগ্রী সার্ভিস করার জন্য ছেলে দরকার। Kaj samung khe tongnai technician, অভিজ্ঞ ফ্রেশার্সদের অগ্রাধিকার দেওয়া হবে। যোগাযোগ, ন্যূনতম অষ্টম শ্রেণী পাস। যোগাযোগের সময় সকাল 11টা থেকে 5টা পর্যন্ত। Mobile number 6909957287. Tei kaisa 7005598358. Oro jaga o nirok contact khaigwi khaimanai. Miya phuru nini omo tongkho. Hinkhe nirok vacancy oro jaga bukchang vacancy najaya khoni bagwi borok tei waisa waisa rwui tongkho ta. Hinkhe nirok khainai hinkhe khaimao. Next, লোক চাই। ফাস্টফুডের জন্য ইন্ডিয়ান ও চাইনিজ কুক আবশ্যক। Shifting duty helper চাই। যোগাযোগ 8798106610. Tei waisa 8798106610. Next, কাজের মহিলা চাই। সকাল 8টা হতে বিকাল 6টা পর্যন্ত বাড়িতে কাজ করার জন্য মহিলা চাই. Omo khe borokni borok rok nogo tongwi samung khaijaknai bagwi, bwrwi rokni bagwi. Contact number 9862682047. Tei kaisa 7005744161. Next, কাজের লোক চাই। আয়া বা গৃহ পরিচালিকার কাজ করতে ইচ্ছুক মহিলারা কাজের জন্য যোগাযোগ করুন। Bwrwi rokni bagwi. Contact number 8259062362. Next, কর্মচারী চাই। খুচরা ওষুধের দোকানের জন্য অভিজ্ঞ কর্মচারী যোগাযোগ। Mobile number 7005520990. Tei kaisa 8794843728. Omo khe bithi dogano samung khaijaknai. O jaga borok najaknai ta. Bithi phaljaknai. Omo hai chajaknai, lumani bithi hai rok. Next, কর্ম খালি। আগরতলা একটি এনজিওতে কাজ করার জন্য মাধ্যমিক পাস যুবক চাই। থাকা খাওয়ার ব্যবস্থা রয়েছে। বাইক বা স্কুটি থাকা আবশ্যক। Mobile number 7008505029. Next, লোক চাই। আগরতলা শহরের খুচরো ওষুধের দোকানের জন্য লোক চাই। Omo same same bo hai. Bithi dogano. Mobile number 9774428752. Next, লোক চাই। ফাস্টফুডের জন্য ইন্ডিয়ান ও চাইনিজ কুক আবশ্যক। Shifting duty helper চাই। যোগাযোগ 8798106610. Hwnkhe aswk jora twini friends song, nirok samung khaigani rok wngwi tongkha hwnkhe omo hai khe nirok channel bai kwrwngwi tonglaidi, jeba phuru no nugwi manai. Hwnkhe nirok contact khaidi, boni pore khe nirok call khaidi, biodata twlangwi roidi, boni pore khe samung manai. Hwnkhe beton rok to borok bai salaigwi nang sinai. Hwnkhe nirok omo video no like, share, subscribe khaigani ta poklaidi kwtal kho hwnkhe tei omo hai khe no support khailai tongdi. Aswkno jotono no hambai.